Hai guys, welcome to my channel. Sekarang aku bakalan buat slime. Bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah Belum. So, let's keep watching ya. Langsung ditunjukin habis itu di sunlight. Ini sunlight ya. Ini aku udah tuangin ke dalam. Sampo, lifebuoy ya. Kalian bisa pakai merek apa aja, yang penting sampo. Alat-alat yang kalian butuhkan adalah wadah dan pengaduk. So, let's start. Maaf berisik, ini sunlightnya aku udah tuangin. Maaf kalau nggak kelihatan ya, nih. Terus lifebuoynya kalian tuangin. Ini lifebuoynya harus lebih banyak dari sunlight. Sunlightnya dikit aja ya, soalnya dia nanti nggak gumpal. Maaf kalau berisik. Nah, ini aku udah tuangin. Ini sama saudaraku ya. Nanti kalian taruh di freezer. Sudah 10 menit aja. Kalian aduk sampai merata, oke? Maaf kalau besok sudah jadi nih guys. Jadi langsung aja kalian masukin freezer ya. Oke, ayo. Ini aku masukin freezer. Kira-kira 10 menitan ya. Ya itu aku udah masukin freezer, nanti 10 menit kalau udah akan aku itu, oke? Maaf nih teman aku nih lagi main karambol. Gitu. Jadi berisik dong. Oke, guys, oh my god, maaf. Belum ya. Guys, kita ambil ya, punya sendiri-sendiri dong. Punya aku. Aduh. Oke guys, ini udah, cuman dia masih belum gumpal gitu. Terus maaf berisik. Ini masih sedikit gumpal ya. Jadi kalian bisa tambah freezer. Oke, kalian nanti bisa tambah taruh di freezer, atau kalian mau tambah apa-apa gitu supaya dia bisa jadi. Jadi aku nggak mau tambah apa-apa. Tuh, dia itu masih lengket gitu. Oke, so maaf ya salah. Jangan lupa subscribe, like, comment, dan share. Dadah.